Aziya onorár muúntu aññí bodda uggúa biyadoforé dóri liyainní, bodda uggúa biyadof liyainní. Zennóttu nize bídiyo banaibár honó kepasiti nái, nize bídiyo toiyar goríbar honó héciyot nái, é manúic íbaye oinno zonoré boçór gorí gail di féle. Bodda niróc ketagorir manúic. Aññí etódin foijjonto bídiyo íba ná banai, ze súlar mazé ful ebidens faiyí, fua íba hoikkár, fua íba hoikkár noó, é súlar mazé aññí ebidens faiyí mottor bídiyo banai diya. Zeén néki onorá hoói faró, sócial midiyar mazé alhámdulílla onorár dua borhote añárár bídiyo bicí sole. Añárár bídiyo zikká zaikká estemal gorér, zeén néki Tiktokor mazé ebelebel. Hodún maincé añárár bídiyoré, hodún maincé añárár konthenoré kopi gorí nizai otóba dhaáñlud gorí nizaiyóre Tiktokor mazé tulér fattha sára. Toóddo añárár loiyóre kissú manúic uggúa nuwa fua zennó Tiktokor mazé nizoccó uggúa bídiyo nái. Íbaye bodda ekkán biyadofi harbar goijjé. Aññí onoráre bídiyo íba uwá dahái, age bídiyo asó yá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, Jamal bái. Toi tuñí mani Mendeley mazé folana fas óiye, Rengunor mazé dosana fas óiye, iín ki tuáñr mar héçar hóbor tulódde né bái? Tiktok ekauntor mazé uggúa Tiktok ekaunt asé, zar nam óilde ki Ansarullah 2. Onorá eskrinsotor mazé dekóra. Fua íbaye hoddin age uggúa añár bídiyo tuille. Bídiyo íbar mazé fua íbaye foóila cúruttu ami sáfor dikká gorí óre añáre sálam diyé. Sálam doonor fore, Jamal bái, tuñí eilla eilla iín ki bídiyo tulóde hoiyóre Asimbir mazé añáre ekkán bodda gail diyé. E bídiyo íba añáre boóut zone céar goijjé. Sóiya, aññí bídiyo tuliyúm né notuliyúm, ki tulír notulír, inte manúic íbar loiyóre honó sain nogoré, fua íbar loiyóre honó sain nogoré. Íben fua íbaye hoibó keéngorí aññí bídiyo banaidde iínor mazé keén aib dóribo. Fua íbaye te nizor uggúa orijinal bídiyo notule, oinno zonottú sur gorí tule de. Nizottú héciyot nái, nizottú héçar nái. E manúic íbaye zodi ammatta añáráre etek gorér hoilé, tóile manúic íbattú hámaha báfa noforibó né? Kiyá? Añára honíkkáre luksán nogorír, añára honíkkáre hótiyo nogorír. E halotor mazé fua íba bairel óibolla bóliyoré añára Asimbir mazé aiyóre honó moksús sára súnsa ekkán gail di féler. Tóile aññí hoitó saiyúm de manúic íbaré, Ansarullah zennó hoór nuaré, aññí te tuáñr honó hóti nogorí, añára honó zonor honó hóti nogorír, añára ziín gorír iín óilde maincór aholoré baráidde, maincóre informécon céar gorídde. Ére honó añára oinno zonor bídiyo sur gorí notulir. Ziín hoóir iín ebidens loiyóre, purúf loiyóre tarawang hoóidde. E halotor mazé zodi fua íbaye aiyóre súnsa ekkán añáre foóila ami sáfor dikká sálam der, yar fore gail der hoilé, tóile añár dilor mazé aiccé de, aññí zettót ekká ehón alhámdulílla onorár dua borhote mochúr óiyi, tóile añáre gail dilé dec duniyair maincé bídiyo íbaré bairel goríbo, bídiyo íbaré saibó. Yíaiyó ze hotár ébul, fua íbar báfa meén goijjé. Faáñs thík ze súlar mazé fua íbaye añár bídiyo tuille, é súlar mazé bídiyo íba 11,000 kros óigiyoi, onorá Tiktok ekón ibár mazé góliyoré soó. Ere zeduggún bídiyo asé, beggín miliyóre añár ze uggúa bídiyor mazé bíu óiye, é duggún bíu beggín bídiyo mili íbattú noó. Tóile yián loiyóre añára ki buzí faillám? Ar zonoré gail diyoré, ar zonoré kissú hoóiyoré bairel ón. Aññí hoiyúm de iín gairotta morotfuaindór ham noó, gairetola morotfuaindór ham noó. Gairetola morotfuaindór ham óilde kiyén hoilé, ar zonor bídiyoré sur nogoríyoré nizor meénnot loiyóre nize gorón, nizor meénnot loiyóre nize tíyon. Añára hoói fari Tiktokor mazé aññí bídiyo notulidde 1 bosóror uore ói zargói. Yá lotíyoré añár bídiyo becá-becí maincé kopi gorér, becá-becí maincé aflod gorér. Toóu añára ki nogorí, manúic iínoré hóti nogorír. Kopirait namarir, estráik namarir kiyá? Ruáingga báiyain, uggúa duwá laíkolla tulé de eri. Aññí kiyólla ítararé hóti goittám, eén hoiyóre aññí ítararé kissú nogorír. Tóile ei manúiccé harbargán goilló de yían nacúndor óiye kiyá, íbaye nizor ekkán kerektar asé, yíanoré sinno dilo de yían, hoilla niróc de yían. Noóile añára hoói fari de, ar zonoré súnsa ekkán tóumot logon, gail don, yían honó bála ham noó. Tóile yían hone goré, zentará háli dhúla ókkol asé, háli gorá ókkol asé, zentaráttu goríbar kissú natáke, ítara goré de yían. Zeén néki onorá hoói faro, Tiktokor mazé añárár bídiyo ebelebel maincé estemal goré, éilla hoggúa onoráre aññí ekón daháiyum purúf loiyóre. Hoggúa ainní de, becbák núaní. Zeén néki yaggúa ekón soóiya Tiktokor mazé. Ibár nam óilde ki Tala. Ibáttu 4,000or uore fólowar óigiyoi, íbayó añár bídiyo estemal goijjé, añára nóhoi. Ar uggúa ekón asé, Saiju, zennáttu 10,000or uore fólowar óigiyoi, íbayó añár ebelebel bídiyo estemal gorér, toóu añára kissú nóhoi. Ar uggúa ekón asé, Ali Juhar, zennáttu 8,000ottú aró bec bicí fólowar óigiyoi. Tóile becbák bídiyo hontarár, becbák bídiyo hár? Añár. Tóile yágguaré aññí kissú nóhoi. Ar uggúa ekón asé, zar nam óilde ki Amin 44. Ibáttu yó becá-becí fólowar óigiyoi. Onorá dekódde éreyó añárár bídiyo. Tóile eilla eilla hodúggún manúic asé fattha sára, zentará añárár bídiyoré kopi goríyoré, dhaáñlud goríyoré, ítara ammátta aflod gorédde horé Tiktokor mazé. Tóile añára honó zonor hóti nogorír. Sóiya, íben añára zodi hotá yíanoré kéyal gorír dóile, añárár bídiyo gin ítara parmícon sára tulédde. Yárfore saitó gile añára hoilla meénnot goríyoré bídiyo ginoré banai, éilla bídiyo ginoré ítara download gorí tulí féler. Yáni meénnot gorídde añára, tóile like fadde tará, toóddo añára ítararé kissú nohói. Kiyólla? Ruáingga fuain. Etólla bóliyoré añára ítararé honó strike, honó copyright nomarir. Toi eggúa fua ibá aáiyoré súnsaggán Ansarullah bóliyoré hoór zennúa, ennúa súnsaggán gail der. Honó logic sára, honó taré kissú goillám de noó, honó aññí tar ducmon noó, ebbe logic sára, bídiyo uá bairal óibolla bóliyoré yá eggúar súnsaggán e hámman goilló de yá. Aññí hon categoryr bídiyo banaiyum, aññí ki bídiyo banaiyum, yían te honó zonottú añáráre rai diya noforibó. Añára hon bídiyo tular mazé expert de yían añára nozaní né. Onorá ete zano, añára hár categoryr bídiyo alhamdulillah banai fari. Eén honó bídiyo nai, content nai, ziín añára banai nofari. Añáráre Allaye héciyot diyé, añáráre takot diyé onorár dua borhote. Tóile e fuawáye zekkán biaddofi goijjé yían añáttu bílkul fosón nolage. Kiyólla hoilé, zenniki añára Islamor mazé hoiyúa Hozorot Muhammad sallallahu alaihi wasallamor uggúa hádis asé. Honó uggúa maincé zodi nizor háte, nizor muké zodi areggúa maincóre duk dedde óile, areggúa bái, muúmin báiyore zodi duk dedde óile, íba añár ummotor bítore noó. Tóile tuñí súnsaggán like olla bóliyoré, súnsaggán uggúa duwa dil faibolla bóliyoré, añáre gail diyoré tulódde, tuáñttú e bídiyo tulíbar dorhar gán ki? E duk yían aññí faiyí de noó, añár ze hodún fans, follower asé, ítara faiyé de. Kiyá? E bídiyo íbar mazé añár honó hosúri nái. Tuñí ze hotá hoiyó yíanor mazé añár honó hosúri nái. Kiyá aijkal foijjonto añáráre honó zone hosúri dóri nofaré social mediar mazé. Tóile tuñí bídiyo banaiyó mane ki goittó saiyó de, uggúa like faibolla bóliyoré hammán goijjó de. Toi hammán gorí ki goillá, tuñí hon niróc categoryr manúic de, hon niróc categoryr gudamor mal de yíante tuñí dórai dila. Fotó yíana manúic ibá. Aññí zedúggún fans asé, follower asé, ítararé hoiyúm de ki, onorá zedúggún añár fans follower ókkol asó, ítara zodi e fua ibáre honó kempor mazé onorá deikkó de óile, meherbanir sáñte añáre uggúa call diyó. Fua ibálla bóliyoré aññí case goríyum. Naákkon mazé bídiyo banaiyóre, naákkon mazé ar zonoré gail diyé de étolla bóliyoré. Fua ibár nombor zodi asé de óile, fua ibá hon zagar, yían zodi zano de óile, añáre ekká address sán diyó. Aññí fua ibáre daháim social mediar mazé súnsaggán gail diyar kanun ki de yían. Cúkuriya, aññí ítaráttu maf sair zen taráre aññí ehón dahái di, añár bídiyo estemal goródde yían. Tóile dahái di de ekká maincé buzí fare fán. Onoráre honó aññí daháitam de noó, aññí eláikka manúic noó. Añár bídiyo tulí de tulógoi, aññí ebbaró nohói de noó né, aññí ebbaró nohoiyúm. Kiyá? Tuáñra hoggúa like olla goródde, kintu honó thiañ nuaiyér yían ó aññí zani. Étolla bóliyoré aññí tuáñráre kissú nohói, beggín hoói de fua ibáre. Onorá ekkán hotá monot raikkó, fua ibár contact nombor yátoba block horé, keém horé, añáre address sán diyó. Aññí daháiyum. Kempor mazé súnsaggán behazor bídiyo tulíyoré ar zonoré gail diyar notija hoilla de yían. Cúkuriya, aijjar bídiyo eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.